Président Buyoya na Président Mandela nyene cyubahiro umushikiranganje wa mbere w'igihugu cy'u Buganda bashitsi bahire mwese mwaje mugendanira Président Mandela bashitsi bahire basangwa ntwazangabo bisongerezi by'intwazangabo basirikare tugira amahoro n'ubumwe mu Barundi no mu basirikare yaduhaye ijambo mu rurimi rw'iwacu rw'ikirundi mu nkundire iri jambo ry'intangamarara na jewe ndashikize mu kirundi kubera ko ngaha tuza kuganira nk'uko dusanzwe tuganira n'abasirikare igihe cyose bikenewe. Bahiro ba Perezida bashitsi bahire ntwazangabo bisongeze by'intwazangabo basirikare nguko mubibona Perezida Mandela yashoboye gushira ku ijambo yari yiyemeje aho aheruka ino cyo kuzogaruka kuramutsa igihugu cacu akaganira n'abategeka igihugu cacu akaganira n'inzego zose mbere n'abarundi bose atibagiye abasirikare nk'uko yari yabivuze igihe aheruka ino yari afise akanya gato yabishoboye gushika ngaha tukaba rero tumukengurukiye cyane rwose kubona yigoye akava mu gihugu c'iwabo akaduhebera iminsi 3 n'ibintu bihambaye cyane rwose yo abasirikare mu gukenguruka dukubita sali mugabo ubu ndabasabye mu mukomera amashi kumwe mu kirundi hora tubigira. Usually in military President Mandela ndiko ndavuga kabushikiranganje bwo kwivuna abansi ndaje ndahimbawe gushobora kubashikiriza abasirikare kugira ngo mubashikirize inkuru y'imvaho kuri umugambi w'amahoro kuko abasirikare b'u Burundi ibiganiro by'amahoro n'ibintu bakurikirana cyane gose na cyane ivyerekeye ikibazo ca gatatu cerekeye amahoro n'umutekano kuri bose kuko bibashikiriza igihe twabagendera muri Afrika y'Epfo twarabemereye kandi ntidukekereza ko abasirikare bose b'u Burundi bashigikiye umugambi w'amahoro kandi barindiriye ico vamwo coza gikiza iyi ntambara u Burundi barindiriye ko inyishu n'ikihe nicerekeye integration. Mandela mwaraye mushikirije iyi ni ntambwe kuri ico kibazo mu kwemeza yuko twoshigikira ko mu rwego rwa gisirikare hoba 50 b'abahutu na 50 b'abatutsi. Ntabwo ikomeye cyane kuko kuri aba basirikare bari ngaha buzoba buhaye bwa mbere bumva ibintu nk'ibyo kuko ntibari bazi inyishu ishobora kuzotangwa kuri ico kibazo. Mwaraye rero muganiriye n'abakuru b'aba basirikare i Bujumbura mwarumvise aho bahagaze bavuze bati twebwe integration mu gisirikare ko igisirikare kiba ic'abahutu n'abatutsi turabishigikiye
nk'uko na kare twari tuzi ko ari icy'abahutu n'abatutsi, kuko igisirikare cy'u Burundi gitegerezwa kujamwo abana bose b'u Burundi. Intwazangabo komandema nkuru y'Ubujumbura yarabibashikirije ko ibashigikiye. Mwarasabye yuko bovuga neza icyo bagiye gukora kugira ngo uwo mugambi wa 50 ku bahutu na 50 ku batutsi ushigwe mu ngiro. Mwarumvise ko bababwiye bati twosaba yuko ishigwa mu ngiro ry'uwo mugambi yobanza rikigwa neza rikanonosogwa. Twovuga rero yuko barashigikiye ko abahutu n'abatutsi boja muri uwo mugambi, kandi twovuga yuko ibya 50 na 50 ntibibateye ubwoba. Ibibateye ubwoba kuri ibyo barabibashikirije, ndaza kubibabwira neza kugira ngo abasirikare nabo bavyumve, ariko kandi basaba yuko imbere yuko ibyo byose byogigwa byobanza bigasubira bikigwa neza mu bundi buryo. Nk'uko abasirikare n'abarongoye bama basenyera ku mugozi umwe, uwo mugambi wa 50% ungana ku bahutu no ku batutsi, ndashobora kuvuga icyo abasirikare bashobora kuba babifitiye k'ubwoba. Bagira bati none mu gisirikare ko tucinjira mu gisirikare batatubajije ubwoko bwacu, ubu bigiye kumera gutyo. Cyangwa bashobora kwibaza bati none ko twumva ko ari 50 b'abahutu na 50 b'abatutsi, tukaba tuzi ko abarobere ari abahutu gusa, none muri abo 50 b'abahutu igice c'abarobere kizongana gute? Igice c'abahutu bari mu gisirikare bo uruhande bazojamwo n'uruhe? Igihe c'abahutu bariko bararuka bakeneye kuzoja muri ico gisirikare bobo ikibanza cabo kizongana gutyo. Ivyo ni ibintu bibateye amadidane ndavyibaza. Ikindi gishobora kuba kibateye amadidane ni ukwibaza bati none ivyo ko bagomba kubishira mu gisirikare, hamwe uwo mugambi woja mu gisirikare, mu zindi nzego zose z'igihugu bizoca bimera gutyo? Abandi ntibazoca basaba nko muri parlement ko haba 50 bakanganya bose, canke muri leta, canke mu baganga, canke mu bacamanza? Ivyo navyo nivyo bashobora kwibaza abasirikare. Ikindi kibazo bashobora kwibaza, bagira bati none uwo mugambi niko koko urashoboka turavye ivy'igihugu uko bimeze? Turizigiye ko mwashitse ngaha ko mwosobanurira neza abasirikare kugira ngo mwifuza ko bashigikira ico ciyumviro bagashigikira bacumva neza. Irindi jambo nagomba gushika ko nyene icubahiro Perezida ni ukubabwira neza uko abasirikare bacu b'i Burundi bameze kugira ngo mubashikirize ijambo muzi uko bameze. Barimwo abahutu n'abatutsi, mugabo ngaha ntidushobora kuvugana tuti naka n'umuhutu canke naka n'umututsi. Abenshi ngaha ntituzinanye, n'abasoda dutwara ntitubabaza ko ari abahutu n'abatutsi, ntibirigera biba. Niba harimwo abatutsi benshi, ivyo kandi nivyo, abatutsi ni benshi, nibo benshi mu gisirikare wacu. Abenshi basirikare bari ngaha n'abasirikare bakiri bato, ntibazi ingene vyagenze, ku buryo mu kwinjira mu gisirikare baje gukorera igihugu. Nimubaze rero yuko hari uruhara bafise, yuko hari abatutsi benshi canke abahutu bake, abasirikare bari ngaha nta ruhara na rukeyi babifisemo.